Dei, doctor le nangpu ta un-elo, impossible lo nephan ke la. Bari, oi. Yo, nuding ta chingthang thulok an yo. Pura boron. Kardom, kadokave Nirmali Life kelang do-an arat aphan ta neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. So, welcome back to my another vlogs. So, pini vlogs neli nangphan nangcheshare pon ke do-olo, nangcheshare pon hedi. Isi medicine pule puta choklo, hangso hormu. So, non abangke video start ya aphrang neli la breakfast chote langlo. So, pini breakfast ke ekdom light pik. Lapen akedok churi puta un-e, ne thu ke akedok si chucho. So, apaklang pon-ikpo. Yo, pini breakfast theklong lo, la gakhir sa. Ke lake khurma ason lo. Ke labangke cake, la biscuit. Lahai choche puta hedi. Unsi un-elo lahai ke. Impossible lo nephan ke. So, lasi non abangke neli sa jondela, sa jon esi nangphan ako nangcheshare pon-ikpo, kopi ahormu lo ma, medicine pu ahormu hedi. So, neli ha, mane, ha bihek pen arjulongpo medi laso ahormu ke isi medicine pu ya lo hedi, lasi kopi ahormu lo ma, ahormu medicine kalang lone, kali lone labangke chini amde le he. Bonsita bihek pen arjulongbomlo laso ahormu ke isi medicine ahormu pu ya lo hedi. Lasi nangphan nangcheshare pon-ikpo, kopi ahormu ma. Tangte video abang start pon-iklo nang dei, neli sa jon-ik dala aphrang abang hedi. Non abangke sa jondela, mo ala ko chini thula. Pen neli akedok chu ning hangpik mati dei. Doctor le nangpu ta un-elo, impossible lo nephan ke la. Akedok chu nangkapa-eri ke he. Akedok chupik, nasa bihek pen neso ke heno-etlo. So, hello everyone, non abangke sa jondalo ya, lasi non abangke bari arlo si do ahormu abang enam pu ya lo hedi. So, kopi ahormu lo ma nanglang-iknon dei. Bari, oi. Yo, nuding ta chingthang thulok an yo. Pusi do bari arlo, ingrampik hedi. Bonsita ahormu abang enam pu pulo. So, kopi ahormu ma chini ma. Jo, lahelo ya. Kopi arvo lo la, la. I mean chini ma nangthan-ik tha nanglitum. Mo chinine pulo neli last along nangthanpo dei, non abangke la-iknon jo. Lasi non la arvo abang hedi, dip pon pet petpo. Dip. Puna thuan ta do arvo. Ulai ke. Kedo ke kali hedi bonsita mane. Pakni pakthom do lasi pangrum ponpo pulo. Tangte arvo abang ve pon sina. Lahai lo ke arvo lo ke. Kecho-ong lo lahai ke arvo. Avepin pin lo angjok hedi. Lahai ke. Non abang lahai ve ponbom lang ho. Dei. Lapen botor abangke arve jangsir mati dei, amatsi nuding chiku pon nangkoklo jo. Arve the-o ta kali he, mane jangsir ja hedi, jumdor chit anlo. Pen lason angjok si dei, dip pon pet pen nai ho. Angpang te ingjir jedet po mati dei, seta angjok angjok si dip pon nangpo. Lapen nanglitum lason arvo cho ma choche ma neliphan mo comment box along than pachini-ik tha. Laso arvo lo medicine pu kipu dam abangke hedi. So medicine kali ne kalang ne labangke chini amdedetlo, bonsita bihek pen ta arjulongbom le dei je laso arvo ke medicine arvo pu. Lapen ne ahormu van-et pen hedi ladak langlong arnim lo. Arnim 5-6 minute dolo hedi langlong karnim. Hala meso lahai dodo mati dei. Lahai papakak nangpelo. Api lahai ta dodo. Actually la-an te ra ke kali arve lok kejang mati dei, arve si chok lan lo. Ta bonsita ama, bonta hedi isi habit lo, latum te aphan cham-et te dei, lasi non ta cham ponbom lo lahai ya. Ne veni vethom cham-et hedi. Ini bang gelas lo. La chamtang ansi mane rot ponpo pu ya lo hedi. La meso lahai do, meso ti lahai do mane pu ya lo hedi. Ne ave hedi, neli lang-et lo, lang-et lo. Anta ave. So non abang ke la chomat lonang. Lapen kopi arvo lo ma la nanglitum chini ingtung do-i mati di. Chini do thek le he. Amatsi ta than-ikpo lake pherklung arvo. Lapen pherklung arvo aphan adhok atum pupu mati di, pressure kedo atum kecho nangji pu hedi. Lasi ahok ta ahok, bon pressure kedo atum ke laso arvo kecho thebon longlong. Lapen thebon longlong, lapen ako arta kejun hek atum ke cho ta nangne hedi. Mane iphu arting det laso arvo cho ong hedi, iphu arting det pu ta kipu. Lasi la arta kedo atum si kecho si keme labang ke. Non abang ke ne red pon-en lang hai ho. Lake pherklung arvo. Lapen kopisi tun ponji ma. Neli nangphan nangche-share pon-ikpo, so dam-ik nang ho. Ahan dam-en nang. Non abang ke don ahan ta rot pon-en nang ho. Lapen la pherklung pen itun ponji ke la chamtang pherklung lo mati di. Lapen la lang-ok si tun ponji pu. Lapen ladak pidun thuji la bokbok ethe. Pen la harsun. Lapen la ok abang ke di borop along ice along bikok mang tanghet lo ok abang ke. Lapen apherklung abang di arvo rot ni nangji, rot tan tan lo pulote arvo apak do ham ham pu mati di. Lasi rot ni nangpo, lasi do-an ta neli rot-ik-et lang. Si non abang ke la ok abang dak jokpo pulo jo. Lapen ok pensi tunpo, nanglitum ok pen tunte det ta chok, menthu pen tun ta chok, bang sel tun ta chok hedi. Bonsi neli abang ke ok pensi tun pon-ik pu la asapso chutney type ho hedi, lasonsi tun ponji pu. So non abang ke la ok abang jok nang ho. Fridge along bikok ma hedi, ok to ek jo borop cheplang det kangjang lo. La jokdet nang. Theklong-ik lo jo. Pura borop jo. Kejok arki anta hedi, tangkle lo, lapen ladak lang pidun nang. Bokbok pidunde nang. Ke dak pidunpo imti. Anke la malom sukuk sinang ji, la kuber phile hala pherklung abang jok thu nang. Hoi hoi lo lang. Energy drink hoi hoi lo mati di. Bokbok ta ingduk lo, ok ta ice pen ke ingduk lo jo. Pen non abang ke, hala pherklung abang le jokdun nang. To hana itum ton bom lang ke gorom pik mati di, amatsi dining room abang dolo fan si do jo. Angkur ke dak si do jo. To along so nang lang, non 10 minute ta nang lang hedi, kikuk long lang, yang ibu dun lang, asa alam pathep chon nang, parke nempo jokpo. Pen birik bai jokje, nangtum birik cho-ip lo, nangli ning hang hedi, birik bai jokje lo, athe cho chiri tite der men hedi birik. Amatsi birik bai jokje lo. Mo ke bai cho-ip chokpo. Non abang ke, ahan ne chola non 5-10 minute nang lang hedi. Si, inghong ko dak dining room si. Nang ke? Ha? Are you playing? Kahijik pangching lelo ke lake. Energy drink hoi hoi lo, lang sinang ho han abang. Au ingjir lo, ne ingjir jir lo. Borop cheplang te mati di. Lo ok abang ingjir jir lang jo. Ahan abang angjok angjok si keve dam mati di, ahan abang ama jok ingjir ru lo. Pen ok ta pangjir dun me lo. Okay. O ladak hedi ako isi kejok dun do. Pilo lake harsun kelok hedi, joson berop rop hedi. Ason jok nangpo, chomepik lo. Note angnim asapso dokoi mati di. Si la harsun lok jok dun pulote di angnim abang nem prupik lo. Ok abang pangjir nang ho. Na lang them cholo, lasi la nempo jok pri nang ho. Neli ahan abang ke menlo jo. Okay. Hello, pon ta choklo. Okay, alang ko dusin si selam pon. Bon check na. Ne laso ahan ke di, aphoi tin si kaprek kaprek a-flavor do do. Mane non along ma ke arvi jangverlo mati di, amatsi asapso huthik kehu kapangchenglo, mane hodak titi ahut pen ke di, huthik titi do. Lapen ako, ahut pen ke thupikpik chume o, kehu puja ba avedet titi di. Non ke barikha nangkelelo mati di, lasi kehu kapangchenglo, asapso huthik do hedi. Lapen ahut pen ke hohe, la arni soklar ahut abang ke hohelo hedi, la arvi jangsir ahut, non son arvi jang ahut, barikha ahut ke la pharklung arvo ke hodak titi. Son abang ke asapso ho ke hodak hedi. Ho ne kali he, ho thik thik dolo ke pangchenglo ke ho, anpar ke chodun nangnelo, ke mo la komantu chiklo lo ho. Mane la arvi kejang ke komlo pulote hedi, laso ke chodun melo, ke hohelo, non abang ke asapso ho thik thik ke dolo he, post ta chomesen, nanglitum ta son choselam ik tha. Lalo pini neli nangthan nangcheshare pon-ikji pi alo hedi, pharklung pen lang-ok kosonsi tun pon ma, lapen la pharklung arvo aphan ke pressure kedo atum ke chonangji pusi ningjeje mati di. Si arta kekom hek atum abang ke chonangne, iphu arting de, lasi itun pon laso ha, nangthan nangcheshare pon-iklo. So, komo-an chetong nang de.